Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан айыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Республиканы башчысы Темрезланы Рашид Черкес шахарда ауругъан болушлукъ керек сабийлеге реабилитация аралыкъны ачды. Къарачай шахарны 6-чы орта школунда кёзюулю оборонно-массовый айлыкъ ётдю. Бютеу Къарачай-Черкесияны МЧС къуллугъуну джыйылыуу болду. Анда озгъан джылны ичинде болгъан ишни юсюнден айтдыла. Къызыл Октябрь элни орта школунда белгили ингуш спортчу Калой Картоев бла тюбешиу болду. Черкес шахарда ауругъан, гитчеликден сакъатлыгъы болгъан сабийлени больницагъа салып реабилитация этиуден биринчи болуп аралыкъны ачдыла. Къарачай-Черкесияда биринчи болуп санларында, эсинде къыяулары болгъан сабийлени саулукъларын багъаргъа деп реабилитация аралыкъ ачылгъанды Черкес шахарда. Аны атына да «Росинка» деп атагъандыла. Бери бютеу Къарачай-Черкесияны эллеринден, шахарларындан сакъатлары болгъан 20 сабийни келтирип, саулукъларына эки ыйыкъны ичинде хар не тюрлю затларына да къаратадыла. Аллай бир заманны ичинде да биргелерине аналары неда сабийлеге къарагъан адамлары турургъа боллукъла. Центр оборудован великолепно. Всё, что нужно здесь для работы и сейчас для внедрения реабилитационных программ, уже есть и будет развиваться дальше. Я от всей души желаю нашим родителям и их деткам, чтобы они смогли достичь задачи вот по оздоровлению, по выздоровлению или по оздоровлению, где это возможно. И в этом направлении мы изо всех сил будем помогать. И работу эту будет осуществлять Министерство труда совместно с Министерством здравоохранения. Бу иш социал защитаны юсю бла бардырылады. Сау болгъан сабийле, адамла иш бла баджарылыргъа да боллукъла. Джангы ачылгъан «Росинка» деп аталгъан реабилитация аралыкъда юйдеги болушлукъ да ишлейди. Реабилитация аралыкъгъа барып айланмай, врачла юйге келип, къарап, медицина болушлукъну этедиле сабийлеге. Быллай болушлукъ бла 288 адам хайырланнганды сагъатха дери. Мындан ары да санларында сакъатлары болгъанлагъа болушлукъ этгенлей турадыла аралыкъны медицина къуллукъчулары. Чотчаланы Ахмат, Ашибоков Мухаммед, «Джангылыкъла». Озгъан кюнледе алгъын джыллада Къыргъыз Республиканы башчысы болуп тургъан Накаев Аскар бла аны юй бийчеси Майрам Къарачай-Черкесиягъа келип, джамагъат политика къуллукъчулагъа тюбегендиле. Акаев Аскар бизни республиканы къарнаш къралгъа санайды. Не ючюн десенг, къарачай халкъ 14 джылны кёчгюнчюлюкде Орта Азия бла Къазахстанны тюзлеринде джашап, ызына къайтханды. Аны бла къалмай да, анда джергили халкълагъа, къыргъызлылагъа да, къазакълылагъа да, узбеклеге да, дагъыда башха миллетлени келечилери бла джашагъан республикаланы экономикаларын кёлтюрюрге кесини урунууу бла, ишлегени бла болушлукъ этгенди. Акаев Аскар бла аны юй бийчеси Мариям келип, бизни адетлерибизге, намысыбызгъа, джашау джоругъубузгъа къарап сейирсиннгенди. Анда Киргизияда тургъанла да, анда окъуп билим алгъанла да, бюгюнлюкде да Киргизияда джашап тургъанла да кёпдюле. Къарачай-Черкесия бла Къыргъыз Республиканы арасында экономиканы, политиканы, шохлукъ джолланы ачыкълап, бирикмекликни бегитирге керексин деп чертдиле. Чотчаланы Ахмат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Къралыбызгъа сюймеклик, патриот сезимле ёсдюрюу — ма аллай керекли, джууаплы ишлени сингдиредиле школлада устазла бла сохтала. Бу кюнледе Къарачай шахарны 6-чы орта школунда оборонно-массовый айлыкъ ётеди. Къарачай шахардан Джанкёзланы Медина хапар айтады. Адет болуп къалгъанды республикада болгъан школларында да оборонно-массовый айлыкъла этиу. Къарачай шахарны 6-чы орта школуну устазлары кёп иш баджарадыла джаш тёлюге къралларына, ата джуртларына сюймекликлери эмда патриотлукъ сезимлери ёсер ючюн. Ма бу школ 1992 джылда ачылгъанды. Ма ол джылдан бери башлаб, бу школ кесини ишинде ма бу военно-патриотическое воспитание, къралына, миллетине сюймеклик деген теманы биринчи кюнлеринден башлаб элтебиз быллай ишни, этебиз быллай ишни. Орус тилдеча да айтхан эдим, бир 17 джылны бир-бири ызындан биз не биринчи орун алабыз, не экинчи орун алабыз городну ичинде, городской округну ичинде школланы орталарында ма бу военно-патриотическое воспитание деген ишни юсю бла. Быйыл да буруннгу джетишимлерибизни, ну, оздурмайын, тыйыншлысыча, юлгюлю, ол бир кетген джылларыбыз болурча, тыйыншлы ётдюрлюкбюз деб алайды акъылыбыз. Сабийле бек сюйюб джюрюйдюле быллай мероприятиялагъа. Кёллери бла, джюреклери бла сингнген этедиле, ангылагъан этедиле. Этген ишибизни магъанасы уллуду деб алайды акъылыбыз. Сабийлеге патриотизм юретиуде бек кёб джигит джашны юлгюге келтирирге боллукъду. Алагъа къралда бола тургъан затланы юсюнден хапар да айта, республикада ич ишледен къуллукъчула да келген эдиле. Школну устазларына кёб джылы сёз да айтыб, республиканы ветеранларыны эмда офицерлерини советини атындан келечилери махтау къагъытла да бердиле. Быллай ишлени бет джарыкълы бардырыб тургъанларын да белгиледиле. Мен окъутхан алтынчы класс быллай джумушлагъа, школну джумушларына хаманда къатышханлай туралла. Бир да бек сюелле, айтханынгы да этелле, айтханынга да къарайла. Кеслерин алай чувствовать этелле. Биз этсек, биз бир къыйырында къалмасакъ, мероприятияда иги боллукъду, таб боллукъду деб, алай айтыб турабыз. Хар мероприятияда билирге керексиз, этерге керексиз, кесигизни кёргюзюрге керексиз деб, сабийле бла бир да бек ишлейбиз. Сохтала да, къонакъла да джуртларына, къралларына сюймекликлерин танытхан джырла джырладыла, назмула окъудула. Бу школ Эресейни джигити Ёзденланы Тананы джашы Дугербийни атын джюрютеди. Анга аталгъан аламат музейи да барды. Мен бу школда ишлеп башлагъан джыл, 1998-чи джыл, практикагъа келгенибиз бла ишде къалама да, аны бла ёмюрюбюз мурат этип турдукъ бир музей ачаргъа деп. Ол муратыбызгъа толу 2019-чу джыл джетдик. Ёзденлени тукъум тамадалары келип, къарап, аланы болушлугъу бла, аланы кётюргенлери бла, ма былай ариу джасадыкъ. Джыл сайын хар чурумубузгъа бирер джигитге бирер партаны ачып барабыз, ол Эресейни джигитлерине деп аллай акциялар барды да. Аны бла аны къошуп барабыз джыл сайын. Аны тышында хар кюнюне, тама-тама кёл болур, джыйыла-джыйыла эл болур дегенлейине, бирер тапхан затчыгъыбызны келтирип сала, келтирип джыя, алай этип, алай толтуруп турабыз. Былтыр «Музей в чемодане» деп ол акцияны кёрдюк да, «Музей в чемодане» деп, ол къазауатда барып, къазауатдан къайтмай къалгъанланы, эмда къайтханланы кийимлери бла, иш бла бергенлери болдула. Аланы да ма былай бу хыйсапда джыяргъа кюрешебиз, барысын толтурургъа кюрешебиз. Ёзденлени Дюгербийни атын бизни школубузгъа 2001-чи джыл бередиле. Андан башлап тебрегенбиз ол немеде ишлеп, аны бетин чыгъарырча, аны джоругъунда, аны хыйсабында бизни ёсюп келген джаш тёлюбюз барырча. Арт кёзюуде Къарачай шахарны алтынчы орта школу сабийлени къралларына, джуртларына сюймекликлери эмда патриотлукъ сезимлерин ёсдюрюуде ал сафда атлайды. Мындан ары да алай болур деп ышанабыз. Джанкёзлени Медина, Диналаны Алла, Бостанланы Али, «Джангылыкъла», Къарачай шахар. Хурметли джамагъат, бусагъатда рекламагъа къарагъыз, андан сора бериулерибизни бардырлыкъбыз. Не Не пропустите в Минеральных Водах сельскохозяйственная выставка «Агрокавказ». Огромный выбор техники, СЗР, семян и удобрений и продукции для животноводов. 350 участников обновленного агрорынка. С 1 по 3 февраля в выставочном комплексе «Минводы Экспо». Внимание! Сезонная распродажа в магазине «Вятские меха». Скидки до 50% на всё. Рассрочка без переплаты. Кавказская, 42, троллейбусная остановка «На кругу», город Черкесск. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8 938 333 90 00. Хотите создать свой бизнес, не выходя из дома? Теперь это можно сделать просто, быстро и бесплатно при помощи сервиса ФНС России, государственная онлайн-регистрация бизнеса и мобильного приложения «Госключ», разработанного Минцифрой России. Всего за три простых действия. Первое. На сайте ФНС России выберите форму бизнеса: юридическое лицо или индивидуальный предприниматель. Второе действие. Заполните все обязательные данные и приложите необходимые документы. Это очень просто. Система подскажет, что нужно вводить. При желании можете воспользоваться помощником в выборе типового устава, а решение о создании компании можете сформировать прямо в сервисе. И третье действие. Получите электронную подпись и подпишите документы в мобильном приложении «Госключ». Для этого достаточно иметь под рукой смартфон и биометрический загранпаспорт нового поколения. Скачайте на мобильный телефон приложение «Госключ». Запустите его. Выполните действия, которые запрашивает приложение. Пройдите дистанционную идентификацию по загранпаспорту, получите сертификат усиленной квалифицированной электронной подписи и подпишите документы. Сервис сам сформирует и отправит данные в налоговый орган. Вам остаётся только дождаться результата. А если вы выберете типовой устав и сформируете решение о создании компании с помощью сервиса на сайте, то результат получите ещё быстрее, за 24 часа. Всё просто и удобно. Желаем удачи в бизнесе! В эфире Радио России Карачаево-Черкесия. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны — Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населённых пунктах. Уважаемые граждане, доводим до вашего сведения, что на территории Карачаево-Черкесской Республики работает Госюрбюро, оказывающее бесплатную юридическую помощь гражданам, относящимся к льготным категориям, в случаях и в соответствии с Федеральным законом о бесплатной юридической помощи в Российской Федерации. Вы можете прийти на личный приём в Черкесске по улице Красноармейская, 33, обратиться по телефону 28 00 56 или оформить электронное обращение на сайте gupkchr.ru. Къарачай-Черкесияда МЧС-ни къуллукъчулары кеслерини ишлерини юсю бла джыйылыу этиб, озгъан джылны ахыр болумуна къарадыла. Бу сюжетибиз аны юсюнденди. Бютеу Къарачай-Черкесияны джеринде ишлеген МЧС-ни къуллукъчуларыны джыйылыуун ача, республиканы баш инспектору Игорь Дральщиков озгъан джылда этилген ишлени юсюнден къысха хапар айтды. Алай болса да, МЧС-ни къуллукъчулары джылгъа кеслерине джууаплылыкъларын кёлтюре барыргъа кереклилерин айтды. Иш къыйын болса да, къоркъуулу болгъанлыкъгъа, адамланы арасында да ангылатыу-юретиу ишлени да бардыра, къыйынлыкъгъа, зарауатлыкъгъа тюшген адамлагъа болушлукъ этиуню даражасын кёлтюрюрге кереклисин чертиб сёлешди. Хотелось бы обратить внимание и сказать отдельное спасибо за ту работу, которую вы проводите в части обеспечения безопасности на курортах наших. У нас, вы знаете, что огромный турпоток, пользуются спросом наши курорты, люди едут, отдыхают. Чтобы обеспечить комфортное их пребывание и безопасное их пребывание, ваша работа тоже отмечается с положительной стороны. МЧС-ни къуллукъчулары чырмаулагъа, чарпыулагъа тюшген адамланы къутхарыу бла кёб кюрешедиле. Таулагъа солургъа баргъанла сакъ болургъа кереклиле. Къыйын болумгъа тюшген адамланы къутхарыуда сакълыкъ кимге да керекли болгъанча этдиле сёлешген адамла. Джыйылыуда МЧС-ни Къарачай-Черкесияда тамадасы Александр Колоколенко, дженгил болушлукъну медицина катастроф бёлюмюню тамадасы Охтов Анзор, дагъыда башха медицина джаны бла болушлукъ этгенлерин айтдыла. Джыйылыуда республиканы правительствосуну председателини заместители Чеккуланы Хызыр МЧС-ни ветеранларын, алчыланы, кеслерини къуллукъларын бет джарыкъда толтургъанлары ючюн Къарачай-Черкесияны 100 джыллыкъ медалы бла саугъаладыла. Эмда республиканы башчысыны бишириу къагъытлары, махтау грамоталары бла саугъаладыла. Султан Ахмат, Балходжа Балек, «Джангылыкъла». Сторожевой элни спорт комплексини ичинде талай бёлмеси заманны излемине кёре келишмегени себепли, спортчулагъа таплыкъла болурча ремонт ишле башланнгандыла. Андан бу сюжетибизде хапар айтабыз. Сторожевой станцияны ичинде эртте заманлада ишленнген спорт комплексде ёсюп келген джаш тёлю, школ сабийле тутушну талай тюрлюсюнден юйрениуле бардырып турадыла. Алай а мында эртдеден да тапсыз джарашдырылгъан тешинип кийиниучю мекямлары, душевой бёлюмлери къолайсыз эди. Ол затланы кеси сынап, джарсыуланы юслери бла ётген спортчу джаш, республиканы парламентини депутаты Боташланы Аслан Сторожевой элни спорт комплексини ичинде джетишмеген затларына ремонт этип башлагъанды. Ол эркин тутушдан Россияны чемпиону, халкъла арасы турнирлени призёру, спортну устасы болуп, халкъыбызны да атына махтау, сый келтиргенди. Раздевалкаланы бюгюн кюнде, ма, сау болсун, бизни ученикибиз, ма былайда тренироваться этген Боташланы Аслан Азреталиевич келип, кеси кёзю бла кёрюп, быллай раздевалкалада къалай переодеваться этип тургъансыз деп, кеси инициатива проявить этип, мен ремонт этерге излейме, къалай дейсе деп, менден да оноу соруп, бу джумушну къолгъа алып, этип тебреген. Бир да разыбыз, къайдам, душубуз джокъ эди элементарно, къайдам, аякъ джолгъа тышына джюрюй элле сабийле, къайдам, аллай джол, аллай неме джумушла, джунчугъан эте элле сабийле. Бюгюн кюнюнде ма не сууукъ, не неме деп къарамайын, ма бир раздевалканы къысха заманны ичине битдиргенле, ма ол бирин да кесигиз кёрдюгюз, уже полностью къырып, болгъанын затын эшикге чыгъарып, ма джангыдан болгъанын эте туралла да. Аллах разы болсун, бек разыбыз ма ол немеге, къайдам, кючю кёп болсун аллай джумушну этгенине. Бу спорт комплексде кёп белгили джаш адамла юренип, халкъла арасы эришиуледе хорламлы болуп къайтып тургъандыла. Айхай да, аланы тренерлери уста джашды. Къарачай-Черкесияны махтаулу тренери, Россияны спортуну устасы Хубийланы Ахмат сабийлени гитчеликден тутушха юретип турады. Ма кёп болмай Москвада джаш адамланы арасында Россияны биринчилигине аталып баргъан эришиуледе Чомаланы Али чемпион атха ие болуп къайтханды. Сабийле ма кёп болмай шахарыбызда, Москва шахарда кючлю джетишимлеге джетип, эркин тутушдан спортну устасы деген атха чыкъгъан эки сабийибиз аллай кючлю джетишимлеге джетдиле. Башыбыз кёкге джетгенча бир болду. Быллай элибизден, джуртубуздан аллай эки сабий бир кереге алай хорлагъанларына. Аны тышында гитче сабийлерибиз бу «Олимп джолгъа» деген мурат бла аллай турнир этген элле. Ол турнирге бир джашчыгъыбыз Къобанланы, неме, Амит биринчи оруннга ие болду. Аны нёгерчиги да Болурланы Ислам, ол да экинчи оруннга ие болду. Аллахха шукурла, хар небиз да, джолубуз да иги болду. Чомаланы Али алкъын школда окъуйду. Джашды. Алай болса да, Олимпия оюнлагъа къошулуп, чемпион болургъа мураты барды. Ол Москвада эришиуле къалай баргъанларындан хапар айтды. Каждый тренировкагъа кючюрюле эди, эртденбла, кюндюз, ингирде этип тургъанбыз. Москвада соревнованияла кючюрюле эди къатыла. Биринчи къыйын эди, ну, адаптироваться эталмай, а уже джыгъышханынгда кесинге уверенный болуп, финал затда тап ётген эди. Противникле кючюрюле эди. Болгъан Россиядан джыйылгъан эди. Гитчеликден спорт бла кюрешген сабийле сёзсюз да саулукълу болалла. Заманларын бошуна ашырмай, санларын чыныкъдырып, не къыйын ишде да алчы боладыла. Биз спортчу джашчыкъланы барысына да уллу джетишимле теджейбиз. Чотчаланы Ахмат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Къарачайны эм уллу эли Къызыл Октябрьгъа бу кюнледе эркин тутушдан белгили спортчу, Олимпия оюнлада кюмюш медальны иеси Картоев Калой келип, спорт бла кюрешген сабийлеге мастер-класс кёргюздю. Толуракъ Джанкёзланы Мединаны репортажында. Белгили ингуш спортчу Картоев Калой, тюркде аты Яшар Селим, эркин тутушда гитчелигинден кюрешип башлагъанды. Ол бек кёп эришиуледе хорлап, къыралыбызны атын иги бла айтдыргъанды. Бу сагъатда тюрк къырал ючюн джагъалашханлыкъгъа, ата джуртун Кавказны бек сюеди, келгенлей турады. Къызыл Октябрь элге чакъыргъанларында да бек талпып келип, кеси билгенни сабийлеге кёргюздю, хапар айтды. Я по себе знаю, мастер-класс или когда приезжают именитые спортсмены в зал к детям, это большой стимул для них, для дальнейших тренировок, для достижения своей цели. Поэтому, когда меня приглашают в тот или иной зал, чтобы показать детям, поделиться опытом, я это делаю с удовольствием. Сегодня тоже вот сделали мастер-класс, показали детям пару приёмов, дали пару советов, пофоткались. Я думаю, от этого будет польза, иншаллах, и для детей, и для этого села, для подрастающего поколения. Къарачай-Черкес Республиканы эркин тутушдан сборныйны баш тренери Акъбайланы Алибек Калойну келгенине бек къууаннганын билдирди. Быллай мастер-классла бек керекле. Ма бек да быллай кючлю джашларыбыз, олимпиадада джыгъышхан, келип, сабийле бла сёлешип, просто сёлешип кетген да уллу польза болады сабийге. Приёмла кёргюзтюп, там, сёлешип, ала да кёреле, быллай джашла, къаллай джашла стремиться этеле артдан аллай результатла этерге. Не къадар кёбюрек этилсе быллай мастер-класс да, тюбеген да, бек иги болады. Къызыл Октябрь элни спорт школуну тренери Акъбашланы Али Калой Картоевни келгенине бек къууаннган. Сабийле кёрселе, танысала, аныча болайыкъ деп кюреширикдиле. Ол алагъа юлгюдю, деди. Сау болсун келгенине да, былай бери элибизге бек уллу адамлыкъ этип келди. Алай кёргюзтюлген затны барын да алып баралмагъандан ары, ол бирер, хар быллай бир адамдан бирер кесек затчыкъ алына барса, Аллах айтса, боллукъду бары да. Биз ангыламагъан затчыкъ болуп, алайын да быллайлагъа къарап да, ангылап да неме этебиз. Хар кюн сайын джюрюп борьбагъа, бу кёргюзтген затлагъа ишлеп, Аллах айтса, соревнованиялада чыгъып турургъа излейбиз. Кёл салама, быллай белгили адамланы кёрсем, кесиме бегирек таукеллик болама. Къызыл Октябрь элни администрациясыны башчысы Эркенланы Эмир быллай сыйлы къонакъгъа къууанып, къонакъбайлыкъ да этип, миллетибизде адетдеча саугъагъа къарачай тукъумлу ат берди. Аны бла да къалмайын, мындан ары Калой Къызыл Октябрь элни сыйлы адамы деген атны джюрютюрюгюн билдирди. Сабийлеге кёргюзтдю, немени, бир талай приём кёргюзтдю, юретди. Не этерик, муну сабийле кёрюп, джюреклери, къайдам, иги болуп, сабийле эриширча, къайдам, сабийлеге бир стимул болурча, ма, Аллах айтса, элибизден чыгъар бизни да бир олимпийский чемпион, ма бу джашха эришип. Аллах, къайдам, ма бу джашха саулукъ берсин. Сау болсун, заман табып келгенине. Къайдам, иги затла бла, иги адамла, сабийлеге иги затла кёргюзтсенг, сабийле да иги затла этерикле да, юйренникле деп, алайды акъылыбыз. Къайдам, ма бу джашха да, ма, ат бердиле. Джамчы, къайдам, бёрк бердик. И ма быллай адам элибизге биринчи келгени ючюннге, былайда советде джыйылгъан эдик да, решением советов, ма бу джашны элибизге почётный житель нашего аула деп, аллай звание бергенбиз да. Энди Аллах айтса, элибизге бир олимпийский чемпион келлик деп турабыз. Келсе, къайдам, сабийле иги затха юйренирча, къайдам, олду эм биринчи немебиз да. Айтайым сизге, акъылыбыз. Аллах барына саулукъ берсин. Бу джаш да сау-эсен юйюне джыйылсын. Бурундан да Кавказда миллетле къарнашлача джашагъандыла. Бюгюн ингуш джаш бизни республикагъа къонакъгъа келген, ол затха шагъатлыкъ этеди. Быллай ишлени юсю бла шохлукъ андан да бек бегийди. Джанкёзланы Медина, Лепшокъланы Алихан, Урумов Ислам, «Джангылыкъла», Зеленчук район, Къызыл Октябрь эл. Зеленчук районда Исправное элде спортшкол кесини ишин башлагъанлы кёп болмаса да, аны джетишимлерини юсюнден хапар айтырчады. Бу сюжетибиз аны юсюнденди. Исправное эл Зеленчук районну аралыгъындан бир джаякълап узакъда турады. Мында сабий спортшкол ишлемей, анга ремонт этилмей кёп джылланы тургъан эди. 2017-чи джыл бери тренер болуб Кипкеланы Азрет келгенли, иш аллына атлагъанды. Андан бери кёб джыл озмаса да, джашчыкъла школну окъуудан сора бери келиб, джюрюб, санларын чыныкъдырыб, эркин тутушдан юйрениуле бардырыб турадыла. Аланы тренерлери Кипкеланы Азрет сабийлеге спортну лагъымларын юйретеди. Ол къысха заманны ичине чемпион джашчыкъла да хазырлагъанды. Станицаны ичинде кёб адам биз башлагъан сагъатыбызда бизге, ну, былай серьёзно воспринимать этмеген элле, къайдам, ну, не этерикле была дегенча этиб, ну, анда биз кюрешгенибиз бла, неме этгенибиз бла, къайдам, мен коллегам бла, Хубийланы Ахмат бла бирге башлагъан эдик бу джумушну. Сора ол да неме этед, бир-бирибизге да айтабыз хапарла, бюгюн да къалай сагъыш дейле, биз былайда ачханыкъда не этерикле была деб. Артда, къайдам, результатла, немеле болуб, соревнованиялада хорлаб, къайдам, былай уллу юлгюле неме этген эдик да, миллет да уже бир тюрлю къарадыла, къайдам, къууандыла, неме этдиле, интереслери болду. И бюгюн кюнде, къайдам, игиди, сабийле келелле, кёб сабий келед, къайдам, кетген да барды, но мында бюгюн кюнде, къайдам, бу уакъыт сабийлерим, ансы уллу сабийлерим да кёбюле. Бири окъуугъа кетед, бири немеге кетед. А так, бюгюн кюнде мен да къууанама аладан, къайдам, ала да кюрешелле, джыгъышалла, къайдам. Бир сабийим немеде, республикада второй болгъан эди. Ол 2020 джыл эди ол, хо. Второй болуб, СКФО-гъа барыб, джыгъышхан эдик СКФО-да. Ол СКФО-да немерек, кючлюрекле, немерекле болдула, неме, та оруннга киралмадыкъ. Ну, Аллахха шукур, къайдам, ол результатха да, къайдам, разыма, къууанама. Андан сора да ма былтыр бир гитче сабийчигим, ол 2013 года сабийчигим, къайдам, ма Учкекенде, ма Карачаевский районда иги турнир болгъан эди, аллай открытый. Анда, къайдам, джыгъышыб, хорлаб, неме, иги первый место да алды. Тёртеулени да джыкъды, къайдам, бек сейирсиндирген да этди, тюзю, мен алай джыгъышырыкъ деб да турмайма, но къууандым анга да. Быйыл да ма Москвагъа бардыкъ, къайдам, аны ал джылында да баргъан эдик Москвада, анда да хорлаб келген эдик, третий болуб келген эдик. Быйыл да бардыкъ, къайдам, аллай кючлю турнирге баргъан эдик, къайдам, всероссийский. Анда да юч призёр болуб келди, къайдам, экиси третий, бири да первый болуб келди, къайдам. Энди игиди, къайдам, сюебиз, къайдам, ишибизни сюебиз, неме этебиз, кюрешебиз. Сабийле да къууандыралла, биз да къууанабыз алагъа, къайдам. Исправный элде спортшкол ишлеб башлагъанлы, атала, анала да къууанадыла. Сабийлери школдан сора эшикде бош айланмай, саулукъларын иги этиб, ариу халге юйрениб айланнганларына ыразылыкъларын билдиредиле. Достижения моих детей — это уже огромная победа для меня. И я безумно рада, что мы именно занимаемся этим видом спорта. У нас получается, мы занимаем призовые места, что безумно радует душу. Вот, не только мою, но и папу, вот, всех и близких. Вот, так что мы безумно рады, что он ходит. Также хотелось бы отметить, всё зависит от тренера. Поэтому, видимо, мы попали в тот момент, в ту минуту, что мы вот записались, и нас, в принципе, всё устраивает, и тренер для нас делает многие вещи, которые необходимы для победы. Бюгюнлюкде къралыбызда да сабийлени саулукъларына уллу эс бёледиле. Республиканы башчысы кёб элледе спортшколла ишлеб, аларда да халкъла арасында болгъан эришиулени бардырадыла. Бу ишге кёбле кеслерини ыразылыкъларын да билдиредиле. Чотчаланы Ахмат, Лепшокъланы Алихан, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Къышхы чиллени суугъу кесин кюн амалла бла билдиреди. Алай а бюгюн орта тергеу бла республикада кюндюз 3-4 градус джылылыкъ барды. Кече ол 5-6 градусха дери тюшюб, сууукъ болады. Тау районлада джабалакъ къар джауарыкъды. Кюндюз 2-3 градус джылы эсе, кече 8-9 градусха дери сууукъ боллукъду. Черкес шахарда, аны тёгерегинде элледе да кюн булутлуду. Кюндюз 5-6 градус джылы болса да, кечеси 3-4 градусха дери тёбен тюшюб, бузлатырыкъды. Ыйыкъны ахыры джауунлу болгъаны себебли, МЧС-ни къуллукъчулары таулагъа солургъа баргъанланы сакълыкъгъа чакъырады.